Amasua malulia magelia mata llaqtanchipa awqan kichkan wawqillakuna pariykuna kaynata chayaykamachkanchiriki marinin chignisqan programalanchikwa a través de redes sociales, plataformas digitales chayñatariki a través de las frecuencias amigas de Radio Agricultura 89.7 y 100.5 FM. Arriba ojilleguna pareguna imaginaria que nadie kachkankichi con angreki películas canchi iskaichunka kan pusajnin abril killape ishunnin mana pura ishunnin abril killape kana punchami pusajari karjarika punchaw tapas pantaykulas kaskanchikña oranchi kachkanna 8:07 de la noche en punto ariki lluqsiykamu descancho ojilleguna pareguna kay programa llanchikwa chaynaqa willakuykunamaña apurallaman wawqichalaykuna panchalaykuna willakuykunamaña wawqillaykuna pallaykuna kay Huantalawpi wawqillaykuna pallayku Huantalawpi miliki sasachakuy parikurullasqa choque karullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna carro chocaron kay comunidad de Yurajarajay nisqanlawpi kay distrito Luricocha por provincia Huanta ukupi wawqillaykuna pallaykuna chay siriki según willakusqankuma hina chay carro riki illallanman kasqa kay illallanman kasqa riki kay Huancayo lawman rika Huancayoman riq carro riki chay sachakuyta tarikurullan riki wawqillaykuna panichallaykuna chayñataq ninrika rikay carropi illaqmi riki iskay kachkankirisqa huk warmi chayñataq huk warma paykunatam riki patrullero de serenazgo aparullan riki kay Luricocha nisqan lawman nispata wawqillaykuna pallaykuna Willamullawanchik serenazgo de Luricocha riki wawqichalaykuna panchilaykuna aparon riki kay kirisqakunata kay hospital de apoyo Huanta nisqanman chaypi riki kay kirininkunamanta atendiykunallankupaq ari kay saschakuy riki kay Huanta llaqtamanta charimun wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq riki kay accidentes de tránsito chayñata riki nin kay pareja viajanman karqa kay mototaxipi paykuna riki kay marcas lawmanta Huantalawman hamuchalachkarqaku napti riki incluso atención médica nisqanman karqaw chay riki wawqillaykuna pallaykuna chay kirisqa tarikurullanku rikaw chayta apankutaq kay mototaxipi kaqkunata centro de salud Luricocha y Nueva Jerusalén chayman aparamuspankos chaypi atendillanku riki wawqillaykuna panchalaykuna kay wawqichallanchik panichallanchikta riki kay warmata riki kirisqakunata auxiliaptinku riki kay diferentes centros de salud de Huanta. Hukulatuchalla permitichaykuaychik kay parachosmi wichiriykamuchkan chayta qhawariykamunanchikama
Así pues, ojilaguna paliguna param chayga mulachkaniki param chayga mulachkanñaqa ima bullataq chay wayrachu imatapas aparon anispariki qhaway bulachkarqanchik para chamuchkan wawqilaguna paliguna tolichkarqanchiri kay Huantalawpi kay chuki kasqanmanta rikaw chaynataq kay accidente de tránsito taq wawqilaguna paliguna pasakurun kay Cora Lau Pericao, kay empresa de transportes, bus de la empresa de transportes Santa Clara, chay Mérico Auxiliagón Palegona, Lima Mantarike, Jamonrique, kay Pausa Nazca Lomas, chay Nacamaricao, chay Auxiliagón Palegón, kay Panamericana Sur Nisham Perico Auxiliagón Palegona, Urumarullan, y chaypita kachkanriki kiris hakuna wawqillakuna pallaykuna wakiqsiriki takapakus qariki aw incluso nichkanku herido de gravedad nispa wawqillakuna pallaykuna chay kirisiriki pasakurullanman karqa kay unay 55 de la mañana nisqanta kunan martes 29 de abril wawqillakuna pallaykuna achiguiay pachata rikay accidente de tránsito que pasa corollan wawqilaguna paliguna kay Nazca al lado ninjamos carro pero kay empresa de transporte Santa Clara yaniskanchiri kay Santa Clara que illan kay Lima Manta hasta Pausa wawqilaguna paliguna y Panamericana Sur nisqan perike kay Kiritari corollan mankar jarikao chay minichkan korike kay carro apamo kay chofer serike kallpachimulachkan mankarqa chay carrota como es Panamericana pegari que carro kunaqa maqtallatan corrikullanku inaptin chayna perike kay La Pampa nisqan lawpi kay qhiwichaykurqa nada chatariki inaptin carro riki puytikuron wawqichallaykuna pani challaykuna pero ninkutaq kisay puñuysampas hamuman karqa kay chofer rinaptin chay sasyakuyqa pasakurullan nispataq riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi testigukuna riki willakullanku. Más willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna más willakuy kay programa llanchikpi ari kay Julcamarca lawmanta kay llaki willakuy chayarimun pero bajo responsabilidad del alcalde de Julcamarca riki wawqillaykuna imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay alcalde del distrito de Julcamarca Yuri Maldonado Villanueva paisiriki sinkaykuspan chay accidente de tránsito nisqankunatariki ruwachkan chaynan patanizunchi wawqillaykuna ruwachkan ariña riki kay 2023 watapi hayninpa pasaq watapi wawqillaykuna pallaykuna ña denunciasqaña kachkan chaypi riki chay carro de la municipalidad chay carrotas chokarqarisqa riki wawqichallaykuna pani challaykuna y cinca chaytas walaqa ñuqa alcaldem kani llavita quway nispan riki aw chofermanta riki kay municipiopi llamkaq carrokunapaqa kanmiki chofer especialmente contratasqa paymantas piñaraq cinca kayninwan qhari kayninwan llavita mañaron hinaspa yaykuruspa riki ñuqam sapalla risaq nispan pasaspan chay accidentekunata ruranman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna pero manas chaywan wananchu hinaspa kay 3 de marzo hina kay watapiña wawqillaykuna pallaykuna kaqlla chaqaya llavita kitarusqa chay chofermanta hinaspa chokaron wawqillaykuna pallaykuna rirqa riki kay Sejollo wak ojichkan Choqepampa nisqan lawman chaymanta kutichkaspas wawqillaykuna pallaykuna cinca riki hampullarqa chaypi chiki upyaykachimurqa machaykachimurqaku hinaspan posteman chokaron wawqichallaykuna pani challaykuna así que conductor oficial del vehículo chaypa responsable kay llavita entregaykullasqanmanta rika pero pay nin riki limpiakuspan manam ñuqaqa uchayuqchu kani
piñam chay llavita mañaru llawarqa ñuqam alcalde kani ñuqam trabajo tajuyki qhari kayninwanña wawqiykuna paykuna chay llavita mañaru claro pues como simple trabajador alcalde riki siempre umallin tinriki casos pampaypas llavita entregaykullan manriki caso wawqiykuna paykuna chay accidente rurananpaq chay camioneta kunanqa riki mana funcionanchu porque chocaron enaspanriki kay almacén o chay depósito ya chayman riki aparunku chay carrota disimulawlla chaypi plásticowan tapaykuspa kachichkanku alcaldepa manaña carron kanñachu chay puriram seguramente carrokunataña riki chayna qhichukuchkan purinanpaq riki utaq riki chayna ingenieros o áreapi kaq carrokunataña chaytaña qhichukuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku kay alcaldepaq kachun sanción drástica imaynama chaytaqa ruran chay carrotapas allichachinchu chay depósito municipal nisqan chayman guardaron disimulananpaq mana allichachispan nispariki nichkanku wawqillaykuna panichalyaykuna initaq regidorkunapas imatapas haykatapas rimarinkuchu kay alcaldemanta al regidor kunapa trabajo riki chay función de fiscalización pero yachanchik regidor kuna riki wawqillaykuna pallaykuna distritunchikunapi llaqtanchikunapi alcaldewan kuskanchakuykuspam riki yanqalla fiscalizaq tukunku en realidad alcaldeta riki qhatikachakunku chay primeras piedras nisqankunapi chay mikupakuspanku riki wawqillaykuna pallaykuna y de paso riki imachapas achkacha kanqinaptinqa qhatilinkichikunaman qarachispan utaq riki apachakunaypaq kaychata wakchata nisparaq wawqillaykuna pallaykuna alcaldeta riki qhatikachakunku kay regidorkuna riki chayqa pasakuchkan yaqa llapan distritukunapi porque kunankama manam riki kay mayjin regidorllatapas uyarinchikchu diferentes medios de comunicaciónpi utaq ni oficiollawanpas ni cartallawan ni informellawanpas ni kachkan riki memorialkunapas riki ni chayllawanpas kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna rendisqanku riki kikinku puralla pakanlla ari kachkan diferentes instancias como Contraloría chaykunawan paykunaqa informanakuykunku mana willakunkuchu riki wawqillaykuna pallaykuna y alcalde riki prohíbe karachin amam imatapas haykatapas willakunkichikchu y todo interno nomás solamente hay que cumplir nuestras funciones nuestros labores en aspataq riki kay publicasqanku riki chayta michaqa tuqpipayankichik me gustata nuankichik hawankichik comentankichik kaynankichik waknankichik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chayna riki kachka alcaldekunaqa kunanqa ni llaqtaqa ni chay publicacionkunatapas hawarichkanchu más bien pikunam chay hawaypiqa por mana simplemente llamkapakusqanku sino por obligación alcalde por una vez que ejecutan kaytam publicankichik comentankichik kaytam me gustan nisan chorankichik hay que compartir chaytam rurankichik nispa riki y chayta chay coaccionanku chay wiraquchakunañataq panchanchu wawqichanchikunata llamkapakunanku rayku chayta rurayanku riki y naspa creychinku ahí está pues hay comentarios ahí está pues vistos ahí está pues me gustas pero en realidad manataq llaqtapa allinmi o manam allinchu nininchu sino ya simplemente trabajadores funcionarios de las municipalidades chayta riki rurachkanku pues qamkuna yaykuychik revisaykuychik diferentes publicaciones municipioykichik ukupi kaqkunata y tupaykachichik pikuna maykunan publicachik trabajadores de los diferentes municipios tupaykachichik paykunallam chaypiqa riki publicachkanku paykunallam chaypiqa comentachkanku no es comentario del pueblo llaqta tukuspa wawqillaykuna incluso tienen
Facebook bambas ni sunchik Facebook bamba con atcriaco y con cuchay con avan comentachkan claro chay fácil yari que iskay kimsa Facebook ta criaco y chay linta kama pay con a mes que chicochkan ya ves llachtam nispa llachtaman tumpas para que guau que kuna pan chay kuna igual que llega una película que hay permanente que tapas sotinchachkanchikracho, pero va a haber un momento ya sotincha con anchipas ni con anchikpas rica ariño anchipas trabaja para con en diferentes municipios con APE tenemos varias oportunidades con ambas corta y golanchi trabajo en chita con un cananchikraico y hay otras oportunidades pero ya de manera aceptar canchicho porque más con una preferencia que cae trabajo de una pareigona tengan un chico man no ganche que cae perfil en chicta nita cae rimarin inchik programa inchik tapi mampas maimampas ranti con chichonita pues más caicuichi a ver si van a encontrar un comentario un me gusta a favor del alcalde sí o que llachta más en chikunapa y mapas rola y ninguna quizás chaipe chapas que me gustan es tanto y me comentario tapa raigor hanchik pero man alcadeta el tajllapayas pacho no somos sobones de nadie pues o que llegó una payaigona pero chay municipio trabaja con son sobones del alcalde chay taruanco y chay alcalde que cajay me gusta taruachkan cada rato por lo tanto hay que seguir dando trabajo ancha na pasa con Ricao, se haga que Javarichkanchik alcalde Julka marca, carrotapas chocaron y llachtapas rimarincho, ni funciona una rimarincho, nadie habla, nadie dice nada, o que llegó para en regidores, regidor con Jaricao, alcalde tacha primera piedra o inauguración, mico pacos panco, alcaldeta are, amén, ya hachay religioso monja con inaña, hay regidor ninchicuna pasó a Jayagona, Payagona, municipio Conape. China pasa cuchcan o Jayagona, Payagona. Aquí después, según este comentario del periodista, todos se han quedado callados. Y llachtaron, ¿dónde están las autoridades? ¿Dónde está Frente Defensa? ¿Dónde están diferentes instancias? Con ella rimari muy chica, atispaja, hay programa chica, o a Radio Agricultura, ya hay pipas que quien o igual también les va a apoyar para publicar estos malos hechos o kuna pan y chayaikuna. A ver si quieren llamar, si quieren publicar algo, aquí están las ondas amigas de Radio Agricultura y cheñata chiqui guau llegó con el programa rimarinin chichayaka muy chico gilaka muy chica al WhatsApp 966910910 y hay que publicar, hay que poner en vergüenza este tipo de actos bochornosos de nuestras autoridades o llegona pancha legona manan kaywanjan ni majarka kunchikcho alcaligunata o a que jareke ajawixa traguixa kakunku chay upiananko raimi fiesta por aquí, fiesta por allá, inauguración por aquí, cumpleaños diferentes festivales y matencho ruachkango pues upiananko raico está bien no chata jamana critican chicho pero esta hora de fuera de trabajo, mana hora de oficina pichu fuera de trabajo y mana ka institución en chikpa y mancona tapas amayanja chaspa mana ka institución en chik ocupicho que va a pan y chalegona, así que hay que estar pendientes, hay que estar al tanto. Kai con amantari que va a chalay pan y chalay más rimari que va a llegona para llegona más rimari kai programa de anchique. China tajari que va a con pan y chalay con kai Congreso de la República pero que kai taita acuña chori política chorintari que llam kayai que kachilan en as para que kai chori pagia Congreso pe
puesto tariki kichaychik, ya no hay puesto, ya está lleno, ya está ocupado, pero hay mama Boluarte millones joли que ya digo camuchkan manaña ima pipas gastaita atin cuñacho. Entonces hay que crear oficinas, hay que crear áreas, hay que crear, no sé, algo pues, ¿no? Para los parientes de estos señores malos políticos corruptos o que de una pelegona. Tencay taita alcalde plata como cancha César Acuña Pachay Churinchacus Hampak. Paypak oficina ta kichay kapunku chayllarak wawqillaykunaqa chayllarak mana chay oficina existirqachu mana karqachu hayna watakuna tenriki ya unanchaykapunku hinaspa sueldontapas churaykapunku 19,000 soles, 19,000 soles, incluso nichkanku kay sipas chapaja manam kancho ni titulumpas, manam kancho ni ima estudiumpas nispariki publicaykaramchkanku ni ta ima experienciampas, así que wawqillaykuna palaykuna kaynam kay malos políticos riki kikinko porallariki churanakuchkanku diferentes cargos. Si no hay un cargo, hay que crear para dar trabajo. Anchaypim kay gobierno nik ocupakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna chaytan cuenta tawkunanchik chaymi kay hamuq elección peqa mana kayna runakunataqa akllanañachu ni votunchiktapas manaña hunachu quizá llaqtanchikpi riki kay wiraquchakuna llaqtanchikpi allin politikunchikuna allin runanchikunatapas aysakuykunku riki gananankurayku hinalla kayna privilegios políticos nisqan kapunanrayku pero ichaqa wawqillaykuna pallaykuna manam riki paykunaman hunanchikchu votunchikta mana punim chayta yacharun chay denuncia karurqa riki denuncia pública wawqillaykuna pallaykuna hinaptin chayraq wawqillaykuna pallaykuna congresopi chay oficialía mayor pasan oficinaman hinaspa amchay fututaya hurquykullay nispa incluso chay oficinata unanchaykachispan tayta Acuñapa futuntaraq machuta warkurusqaku imapaq kay congresoqa Acuñapamiki ninankupaqchu imaynam chay wawqillaykuna pani challaykuna pero chay oficialía mayor se hurquychik nispa hurqurachinña kay fututa pero imanintaq diferentes autoridades wawqillaykuna panchallaykuna kaymanta imanintaq ninriki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Salwana kaynata nispa ñuqam chay oficinata kichachirqani llaqtaman chayananchikpaq ari chayraqmi chay oficina kichakuykun llaqtaruna atendinanchikpaq ñuqam chay primero tapunku hinatinqa mana atirqachu iman contestayta chaymantaqa rikikunanqa yuyarirun chayraq claro kay tayta Salwana es pues actual presidente de mesa directiva del Congreso kay Acuñapa churasqanmi wawqillaykuna pallaykuna del partido APP chaymi wawqillaykuna pallaykuna como presidente mesa directiva hasta puesto tapas ruaykapunraq riki kay Acuñapa churinchakusqanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna y imaynanpitaq chay 19,000 soles payri que nin y chay huk ministropas nichkan chay sueldotaqa achkaqmi ganachakunku eso es cualquiera puede ganar sus 19,000 soles ima chayman criticankichik nisparaq wawqillaykuna pan y challaykuna así pues pueden ganar 19,000, 20,000 como los congresistas pero wawqillaykuna pallaykuna amayariki kay llaqtapa qullqinwanqa llaqtañataq necesitakuchkan riki kay qullqita ima obrakunapaqpas llaqtanchik mejoranapaq pero congreso piñata kay qullqita riki yanqakunapi tukukuchkanku paganakuspanku manaña qullqita gastayta atinkuñachu imapipas hay que crear puesto para nuestro amigo tal, para nuestra amiga tal nispan wawqillaykuna pallaykuna chaqaya hayninpa rimarqanchikña kay tayta Vladimir Cerrón chay Waldemar Cerrón paypa yaqa kimsa chunka yatawa chunka empleadonkuna kay congreso ocupe chay wiraquchapas maqtacha oficinan kakun yaqa empresariopa hinaña yaqañas pichqa chunkamanpas chaykuchkan
pa empleado wawqillaykuna paykuna simplemente por ser congresista huknin riki huknin makin maylla huknin makin maylla huknin chakin maylla huknin wasin picha huknin oficinan picha huknin secretario imma rikchaq chay funcionarios trabajadores ñaya kakumpas kay tayta Waldemar Cerrón atende y mana payllapachu kachkan sino kay congresopi tantos trabajadores wawqillaykuna pallaykuna kay actual mesa directiva incluso mana puesto katimpas puesto kunata creicos para imaynampi kay mama Boluartemi que congreso tariki era anteron chayon akaya kay julqikichi millón nempe julqikichi ya hamkunachik imapipas gasta con kichik nis parikao y kay congreso pa kachkan presupuesto millonario kay 2023 24 kay 2025 nis hampis hasta kay julqin koriki manaña imapipas gasta atina yanqaña kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna mientras llaqtapaqa kanchu wawqillaykuna pallaykuna Rinchik alcalde man rinchik gobernación regional man kay obra paralizacoron inallaya seguichon imanewanchik autoyaninchikona no hay presupuesto mana gobierno central manta manda mucho mana manda mollancho nispariko wawqillaykuna pallaykuna recorte presupuestal watan wawqillaykuna pallaykuna watapaq pasay otro recorte presupuestal municipio kunapaq y chayta mana alcalde kunapas willawanchikchu wawqillaykuna pallaykuna y chay presupuesto de que menos yang hina tenga llaqtanchi mejoranchi paga imapas kanñacho apoyo con a veces nistakuchka llaqtakuna paja de que ima apoyo con pues manacha apoyo social mandacho nichkan sino apoyo para mejorar nuestras comunidades, nuestros anexos, nuestros centros poblados, pero mana julqi kancho de que kay congreso ya pecha julqita tukukusqan koray koriko wawqillaykuna panchallaykuna kay mama Boluarte pillaman me julqita hapichichkan tanto chaninta Congreso y Fuerzas Armadas nisqallanmanmi wawqillaykuna pallaykuna kay congreso man millonarampe kay Fuerzas Armadas man millonarampe na perike chaywan ranteron riki Hongaita Congreso hipancharon japa si no tenga ahí pues Fuerzas Armadas ningarikao hukta churaramon que nas presupuesto kichitan cortaramos on kichi año gata japewaichi que presidenta kanaipa henapenja hinalla julqita José kichik nispaq altos mandos militar con amañata su bonito su propinita disimulado yari que par de millones camionetas nuevos pero particulares ahí van a que libranter jaren rikao Pinchaymi que kay mama Boluarte riki jalillaña kay palacio petiakuchkan riki chayna tawranman karqa tayta Castillo tenga seguramente uywakuchkan manku karqa ni bakan mankuchu karqa ni jorjon mankuchu karqa riki pero tayta Castillo mana munarqachu chay rurayta chaymi que jariaronku kunan kay hawasqanchikta rurakunankupa wawqillaykuna pallaykuna y pero kunanja imatañan kay señores congresistas ruachkanku aunque manaraj kay elecciones mananchikchu karqa pero ya ahí está pues vamos a hablar ya wawqillaykuna pallaña kay congresistakuna llaqtan purichkankuña imapaq chay reelección nisqanpaq votachaykuaya ñuqama votoykitaya hinalla huay munasqay ruwakunaypaq nispaña porerichkankuña diferentes congresistas wawqillaykuna pani challaykuna chaymi chay congresistakunataqa jariaruna wawqillaykuna pallaykuna mani foto video chaykunatapas tomachikunachu utaq disimulado chaypi tomachiko hina riki paykunapa contrampe imatapas niykuna riki congresista corrupto congresista riki llaqta wajachiq nisparika chaynapi chay wanallanmankupas pero no sé kay congresistakuna imaña yaykurunpas ya no hay moralidad respeto kanñachu manchakuy pinqakuy kanñachu paqway jara uyakuykunku wawqillaykuna pallaykuna hinaspanku riki munasqankuta ruwakuchkanku kay Congreso de la República ocupe leykunatapas tikrarqarinku riki paykuna beneficiakunallankupaq riki wawqichallay pani challay ajayki Comisión de Constitución aprobaykamun riki comisión llara manarami kayqa aprobasqa
ña reelección mayaykunapachu. Imatata apruebamos reelección de alcaldes y gobernadores wawqillaykuna pani challaykuna paykunam kote rispa huknin kay leykunata tanqanku chaynapim kay ima proyectokunapas aprobakuchkan paykuna mana wanankuchu hukpi nirunku mana chayllapik quedarunchu archibaykunku hukninña presentaykun chaytaña qatipan chayta mana votuwan hayparunkuchu archibaykun hukña presentaykun hina chayllawan kay reelección de gobernadores y alcaldes hayka kutitañataq presentanku proyecto leyta y kaykuna último awqillaykuna proyecto ley ña comisión constitución aprobaykamunña tayta wayki oskurima ña kusisqaña kachkan wakiq alcaldenchikunapas kusisqaña kachkan reelección mankunanqa risunchi hay que seguir trabajando enaspa hatillinkichinkunata llamkaqninkunata riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki motivachkankuña hay que trabajar políticamente enaspa riki kay llaqta qullqita riki campañankupi tukukunqaku wawqillaykuna pallaykuna pasanqaraqmi kay mesa directiva nisqanman chay pleno nisqanpi aprobanqaku kay comisiónpi aprobasqankuta ojalá chay plenopi mana atirullanmankuchu porque chay plenopi achkataña archibaykunku kay reelección de alcaldes y reelección de gobernadores regionales wawqillaykuna pani challaykuna mari kay programa llanchikpi nichkarqanchikta riki wawqillaykuna pani challaykuna kay narika reniek riki nimuchkarqa achkaq chay partido político ruwaqkunam firmakunata falsifikaykamunku chay qhawachkarqanchik Vizcarrapa chay partido riki wawqillaykuna pallaykuna pichqa waranqa firma falsukunata presentaykusqa incluso chaypi chay especialista reniek nichkarqa chullalla runam riki achka planillunkunapi firma parusqa paypa firmallanmi kaqay sutilla nispa nichkarqaku pero kaypi riki mana rimarishkarqakuchu chay tayta Vizcarrapa partidonmanta riki enaspa tumpata disimulachkarqaku incluso Jurado Nacional de Elecciones niqaramunqa manam chayqa uchachu ñami escribikurunkuña ya siginqañachiki ñami kachkan riki ya carrera electoral nisqanpiña nispa chaynampata nirqa nitaq fujimoristakunapas chayta hikutarqachu ya chay Vizcarra partidonta chayllawan ya borrarachichik anularachichik nispa pero imaynanpi Kajaya wawqillaykuna pallaykuna Fuerza Popular presentasqata riki kay mama Keikupa partido chay inscribikunanpaq 2000 firmas falsas entonces ya paykunapas huchayuqmi kasqa chaymiki pakasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyta hinaspa mana anulachiyta munarqakuchu porque sichun Vizcarrapata anularachinmanku karqa chay falso firmakuna presentasqanwan hinaptinqa Vizcarrapa riki por sus diferentes nisunchik asesores presentanman karqa kaqaya paypapas ñuqaykupa hina chaynaq paypatapas anulachi ama chay problema kananpaq riki desde Jurado Nacional de Elecciones upallaykunku riki kayta hinaspa mana denuncianakuchkankuchu pero si hay denuncias públicas kaqay Fuerza Popular falsifikanman karqa riki wawqillaykuna pallaykuna 2000 firmas Vizcarra 5000 firmas mana chayllachu kay Jorge del Castillo kay aprista Alan García pariki chay monaguillon Jorge del Castillo paypa sobrenonce kichaykusqa riki oficinata imapaq kayna planillunkunata ruwanankupaq hinaspas chay perikawpi partidopatapas ruwapuqku riki chaypi chay justamente chay oficinapi kay Vizcarrapaq riki chay planillakunata firmaykapusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna chay tayta Castillo Jorge del Castillo paypa sobrenumpa oficinanpi riki kay wiraquchapaq mana chayllapaqchu igual primero gente ninchu chay partidopaqpas wawqillaykuna pani challaykuna firmakunata falsifikaykusqaku kay Jorge Castillopa sobrenumpa oficinanpi igual voces del pueblo paypaq pariki wawqillaykuna paykuna payriki Guillermo Bermejo paypa partidonpaqpas igual chayataq CPP
chayñataq fe en el Perú ninchu kay huknin ima partidos kampas kay espadachayuq chayñataq kay Perú niaq kay chakachayna paykunapas igual chay Jorge el Castillopa sobrinullanmantas rantis haku planillakunata firmas hataña y chayran manarik aterqakuchu firma chiti naspariki chay fábrica de firmas nisqanman pasarqaku enaspa chaymanta rantikullaspanku chaywan presentasqaku kay jurado nacional de eleccionesman imapaq partidunkuta escribinankupaq kay pirikao kay actual porque imaynanpitaq paykunallapa kaypi sutingachkan porque chayraqmiki paykuna kay partidunkuta qhispi karachin rikao kay prawachkanchik rikao qanchis partidukuna kaykupawanqa pusaq rikao entonces kay qhanchismi chayraq qhispirachinku mientras que kaykupañataqmi puntata unay yariki paypa partidunqa rikao pero firmas falsaswan rurasqata rikao entonces wawqiykuna pallaykuna ya está los malos partidos entonces hawananchikña kay partidukuna kunanmanta engañawachkanchik firmakunata falsifikaykuspa hinaspaqa gobiernoman yaykuruspaqa munasqankuta chikiruakunqaku astawan si kunanmanta hawachikuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kayna clase rurayninkuta chay corrupción nisqanta wawqichallay pani challay yaykuruspaqariki okñachu hawario asunto sea si ñuqanchik engañon yaykurunchik astawan kaykunataq kunanqa engañaykusunchik nispariki ninqaku wawqichallaykuna pani challaykuna que tal kaypi incluso vamos a dar los créditos a Carlín para que dibujasqanmi kay Waclawchapi rikao siguieron los pasos de Fuerza Popular. Reñeque reporta más de 2.000 firmas falsas del partido Keiko Fujimori que se vayan todos nispariki Carlín kay Hukuasichamanta fábrica de firmas nisqanmanta apamuchkanku kay Jurado Nacional de Elecciones manariki planillunkunata rigaita todos los partidos desfilando con sus firmas falsas. Vamos a dar los créditos a Carlín siempre que hay carlicaturas nisqan kay la República nisqan publicamos rica para emitir suma kay dibujachakunata políticamente ruramos rica y antes que hay solamente son fotos edición de fotos nada más entonces para que Arexich cancheriki kay partidukunata llullakunawan escribikunku hinaspañataq yaykuruspankuriki llullakunawan gobernawayta munawanchik wawqillaykuna pallaykuna chaynan pasakuchkan kay política ukupi wawqichallay pani challay chaynallataq ankaytaqa ñam qhawaykunchikña elección inmediata de gobernadores ñam chaytaqa qhawarunchikña chayñataq kaymanñataq pasa sunchik wawqichalay pani challan que esto ya es parte de religión kay tayta cardenal Angelo Beccio paymiki cardenal italiano paymiki problemata rurarqa chaqwata rurarqa manaraqpas kay tayta Pancho Papa de Roma Francisco payta manaraq pampachkapinku riki parlaspan hikutakurqa ñuqapas kani cardenalmi ñuqapas yaykusaqmi chay conclave nisqanman ñuqapas qamkuna hinam kani nispa pero ichaqa imas pasakururqa kay cardenal italiano wawqillaykuna hinaspapas Italia okupim kachkan kay Vaticano rikao entonces llaqtaypi apakuchkan llaqtaypi papata nombrasunchik así que ñuqapas yaykunaymi nispan hikutakusqa pero niskarqani imataq pasakurun kay tayta cardenal italiano Angelo Beccio paytamriki kay tayta Francisco Jaro jurachisqa wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi payriki chay fraude nisqanta ruranman karqa wawqillaykuna o sea corrupción kay Iglesia Católica entre los cardenales pay sentenciasqa karqa riki hinaspariki payta acusaykurqaku kayna runa corrupto runa nispa aunque chay religión kupiqa mana chay término corrupción nisqanta rurankuchu simplemente kaymi paytas condenaykusqaku por fraude en operación inmobiliaria ten chaymanta kay Papa Francisco chayta yacharuspan nirqa ya cardenal kayninmanta hurqusqa
nispa, pero kay mana kasukuspan hinalla riki chay cargonta aparja porque paykuna nin kay nombramiento hasta wañukunaykiman nispa rikao nasinalla aparja chay nombramiento kay Papa Francisco wañukuptin ñataq riki pay hikutakurqa ñuqapas yaykuyta munani chay conclaveman icha papapas qisperuyman nispa porque kachkarqa riki diferentes profecías y chaypita rima y kachkarqa riki Pedro el Romano akllashqa kanqa chay musuq papa chaywanmi chay Apocalipsis chay tukunqa nispa riki publicanman karqa riki entonces pay riki ichapas ñuqallay chay Pedro Romano kachkani nispa riki hikutakullarqa pero ichaja hay diferentes medios a nivel internacional que hay una pública de Cuchcarjaco en las papenga y manchura y Cuchcarjaco que hay taita cardenal italiano Angelo Beccio tarique mana pailacho hasta vanga que hay peruano ricao hay peruano pues hay papa ni cardenal de Fujimori panian yagal chay paipas hikutakorja piman tribachkanchi chay Cipriani mantay wawqilakor Cipriani taps igual kay papa de Roma mi que incluso kay Watallapiña chay institución nintari que hasta un tukupayka chirja inaspam paitaps ni gor sancionas kan payqa kachkan nis papel payni que nin chay Cipriani yo soy cardenal nombrado hasta la muerte chay título itaq manan pipas maypas qichuangacho ni papapas aunque sancionadas papas sancionaitaq sancionaron pero sigo siendo carrera nispan manachu pasasqa y chapas chay conclaveman yaykuchillawanman con nispa pero y chaja pay parique watan pasarosqaña rikao watan pasarosqaña 80 años como máximo rikao hillegona palegona chay mantaqa manaña riki más mayor chakuna atinmankoñachu presentakoyta chay cardenal Cipriani ña riki pasaron ña 80 wajilla 86 chaypiña kachkan nichkarakuchu bueno entonces manaña atinmanñachu pero ichaja riki chay Papa Francisco despide jarerqara riki ima uyanwan ya chay runakuna despida con copchina machayna rikao con tiempos kachkanchi últimos tiempos kayna mana allin ruraq runakunata qhawachkanchi rikao bien entonces kay Angelo Beccio cardenal italianos kunanqa renunciaykunña porque llumpayta medio de comunicación kunariki leo publicaron kunatin wakiq cardenalkunapas rimarinku ari pay bueno payta jariki ñuqayku imatapas hayk'ataq niranikuchu papachiki chaynata nirqa simplemente tiene que cumplir papapa nisqanta nispa niykuptinku chaykunata riki publicar diferentes medios de comunicación a nivel internacional kay Perú perimachkanchi kay Wiraquchamanta rikao entonces chay sikunanqa renunciaykunña manaña chay conclaveman yaykusaqñachu chayna chiki kanga hamkuna purallaña ya nombranakuruychik nispa wawqichallaykuna pani challaykuna chayñata riki wawqichallay pani challay kay surlao claro Lucanamar kay Espite chaypis wawqillaykuna pani challaykuna kay Fiscalía de Derechos Humanos tarikullanku chay sasachakuy timpupi chay wañuchikuy timpupi chinkaqkunapa tulluchankunata wawqillaykuna pallaykuna porque tullullantañan kunanqa tarichkanku manañan cuerpotaje naspa riki ña kimsa chunka tawa chunka wataña riki pasaron kay violencia política nisqan wawqillaykuna pallaykuna chaypi yachaqkuna riki o chaypi qhawaqkuna o investigaqkuna chay timpukunaq sasachakuy timpu karqa imaynankuna Lima pakakuchkan todo caos chaynam kakurqa riki chay fichapiqa manaña riki sunsurayanaykay manaña mayjinman sayapakuspa riki ni izquierda ni derecha ni kaylaw ni wakla lliwmanta disimulakuspa disimulado challa kakunayki riki pero chay fichaqa hasta delincuentes wakunapas chinkarurqa maw hasta waqlikuqkunapas tokoymi chinkarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna pero kunanqa kay segunda Fiscalía Penal Supraprovincial especializada en Derechos Humanos y Intercultural de Ayacucho chaypitaq riki llamkaykurasqa mama fiscal adjunta provincial Crista Caterine Tanta Gutiérrez paywan llamkaykullanku hinaspa riki ninku wawqillaykuna pallaykuna kay Benjamín Balbino Kichka Licas Antonio Vega González y Raimundo de la Cruz de la Vega paykunata riki wawqillaykuna pallaykuna apaykullanku kay Laboratorio de Investigación Forense Ayacucho nisqanman imapaq
hasta wanga chay validación de pruebas nisqan rurananku ya wawqillaykuna palaykuna paykunapa chay ayanta riki tarirullanku kay chunniqpi wawqillaykuna paykuna porque kunan qhawachkanchik según kay fotoman hinaqa chunniqta rika urquta wawqillaykuna palaykuna chaypiri kay ayankuta tullullantaña tarikullanku hinaspa riki kay aparimunku kay laboratorio de investigación forense Ayacucho nisqanman. Entonces kay investigación nisqanta ruraykullankanku rik imapak chiqapchaykunankupaq ya wawqillaykuna palaykuna chiqapchaykullanqaku riki ari paypam nispa hinaspa ñataq riki entregachkanqaku ayllukunaman pampaykunankupaq maypitaq wawqillaykuna palaykuna chay exhumación nisqanta ruraykullanku cementerio de Espite del distrito Vilcanchos provincia Fajardo chaytaq riki kay paraje Piscopata, barrio Jacinto, el centro poblado de Espite, distrito de Vilcanchos, paraje Yuraj Yaco, distrito Santiago Lucanamarca, provincia Huancasancos, chay periki chay llamka y kunata arura y cuyanco chaymanta riki pareja equipo forense especializado nisqanriki wawqi challaykuna pani challaykuna según kay investigación rurasqankuman hina kay pichqa punchaw abril killapi kay 1983 watapis chawpi tutata riki yaykurulasqaku kay sinchis nisqan chayñataq riki acompañado de ronderos de Lucanamarca en aspa paykuna riki kay instancia chapkara nisqanman chayarurqaku sindiristakunatam chay puriqkunatam maskachkaniko nispa porque paykuna wañurachirqaku comunerakunata suqta chunka isqunniyoqta nispa hinaspa riki wawqillaykuna pallaykuna kimsa qharikunata riki detenerullasqaku warmintinta en Españataq paykuna chay deteneruspanku apasqaku kay barrio San Miguel nisqanman riki chaypi achillarullasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna en Españataq kay kimsa detenisqakunañataq escaparullasqaku y wakiqkunatañataq chaypi riki hinalla preso pariki churarqaku wawqillaykuna pallaykuna enatin chayman riki kay llaqta runakuna asuykuspanku riki wawqillaykuna pallaykuna apirusqaku kay pichqa runakunata hinaspaninku kaykunaqa terrukukunam nispa riki en Españata wawqillaykuna pallaykuna chay waqta detenisqakunatawan riki aparirqaku kay barrio San Román nisqanwan y chaypita huk machuchatawan chaynanta huk musuta riki hapiykullasqaku chaysi kay suqta punchaw abril killapi kay 1983 watapi comuneros de Lucanamarca yapatawan yaykusqaku kay chapjara nisqanman chaypiñata hapiramusqaku kimsa qharikunata paykunata aparunku kay Lucanamarca nisqanman hinaspa chay fichamantas wawqillaykuna pallaykuna chinkarusqa kunankama manaña rikuriq solamente riki rikuqninkuna qhawaqninkuna nirqaku ari hapirurqakun watucharurqakun kay 6 de abril del 1983 watapi hinaspa aparqaku Lucanamarcaman y chay punchawmanta mana rikurimunchu nispa chay riki wawqillaykuna pallaykuna kay kichka likas nisqan lawpi wañurachinmanku kasqa riki pakan wawqillaykuna pallaykuna aspariki hina chay punchawli pajarintiñan riki pasasqaku kay Sancos lawman chay zona de yuraq nisqanman y chaypipas chayna iskayta wañurachisqakutaq wawqillaykuna pani challaykuna chaypiriki chay huknin wañuq kanman karqa Vega González ay chayriki hinalla riki chay presukunata apaspanku hinalla riki purispanku karqaku chay huknintaqa kay comisaría nisqanman wichqarusqaku kay 8 de abril nisqanta riki hukninta wañurachinku puntata pajarinin hukninta chayna wañuchistin riki karqaku wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki nin chay guiatas riki apasqaku helicópteropi kay base militar Toqton nisqanman y chayñata riki
chay tawa tariki inalla detinisqa kachkarqa niriki porque achkata detenirqakuq kaypiqa rikaw kunan chay wañuqkunallamanta rimachkanchik rik wawqillaykuna pallaykuna chay siki chay tawa detinisqa tariki apasqaku kay helicópteropi chaymanta kunan kama mana rikurimunchu ninkutaq wawqillaykuna pallaykuna kay tuqtumanchu aparamuspanku chaypi kachirqaku chaypichu wañurachirqaku pero ninkuta jari según jawajkunapa rikuqkunapa mushaqkunapa willakusqanman hina San Jacinto Laumans apasqaku hinaspanku kay Cruz Vega nisqanpi wañurachinmanku karqa justamente kay exhumación riki apakuchkan kay Cruz Vega nisqanpi wawqi chalaykuna pani chalaykuna yachasqanchik hinariki chay punchawkunapiqa chay fichakunapiqa ancha sasachakuy punchaw karqa riki mana riki fácil purichu karqa incluso kay ayakuchano runakuna riki tuqpisqa karqanchik riki Limata rispaqa payqa tukum ayakuchumantas maymantamur ayakuchumantas payqa tukumiki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna y kunan punchawkunañataq maymanta ayakuchu maymanta Brian aya ese es narco nispaña riki chay wawqillaykuna pallaykuna purinki naspaqa chay rimaykunata riki uyarikunki riki wawqillaykuna pani challaykuna entonces mana munanchikchu chayna punchawkuna kutirimunanta chaymiki chay comisión de la verdad y reconciliación chaypi recomendarqa riki kaynakuna ruwanankupaq hinaspa ayllukunaman chay chinkachisqakunapa ayanta kutikachipanankupaq chaynapi chay reconciliación kananpaq chaynata riki diferentes indemnizaciones chaykuna riki chaymiki kunan sapa municipiopi registro único de víctimas nisqankunapas funcionan riki y mana chayllachu sino karqataq riki procesos riki a diferentes procesos wakiqkuna chay proceso kaqkunaqa riki incluso qullqichakunata chaski korqaku riki wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu kachkanta riki huk grupo riki hay Comisión Interamericana de Derechos Humanos nisqanpas reconocisqan y paykunapas reconocisqanpas kachkanku riki kay chiqapchachipi riki imas haykas pasakurunman karqa chay punchawkuna hinaptintaq riki kayna tanto wañuy karqa y chay wañuqkuna imaynanpitaq wañuchisqa karqaku chiqapchu chay puriqkuna karqa chiqapchu chay huknin karqa porque kaypiqa llaqta runataqa wañuchirqaku hukninmanta chay puriqkunapas wañuchirqataq llaqta masinchikkunata y chayniyataq riki kay ronderokunapas igual hapiramuqku payqa tukun nispa riki naspaqa chinkarachiqku wañurachiqku igual militarkunapas chayaruq o policiakunapas o sinchiskuna paykunapas igual chayaruq hinaspaqa chayna chinkarachiqku hinataqmi tanto runa masinchikkuna chinkarqa wañurqa riki wawqillaykuna pallaykuna y mayqin chayaqpas igual llaqta runa wañuchina llampaq riki wawqillaykuna pallaykuna chay fichakunapi karqa chaymiki ñuqa nini ari chaytaqa kay gobierno manta pacha rurarqaku imapaq llaqta runata tukunankupaq wariki nichkanchiktaq riki kay tayta Velasco manachu allpanta kitarapurqa hinaspa riki chay sachakuyta riki churamurqaku mana allpallatachu sino llapa empresakunata riki kitarapurqa hinatiki chay terrorismo nisqanta riki rachirqaku imapaq chaynapi chay llapa runakuna tukunanpaq tukuruptinqa manaña pipas maypas chay llaqta chay comunidad campesina defendeq kaptinqa paykuna kutikuykunankupaq pero tayta Alberto Fujimorañataqmi idearurqaku riki amaña chaykuna pasakunanpaq más bien riki concesión kachun concesión minera concesión de tierras concesión chay término concesión riki llew regalakururqa chay Alberto Fujimori natin chaymantami kay peruano runakunaqa manaña dueñoñachu kanchik imanchikunawanpas wawqillaykuna pallaykuna yanqa yachayllañam yachapakunchik wasiymi chakraymi mikunaymi nispa yanqallaña rimanchik enreaqa wasinchik chakranchik llaqtanchik ñataq rantikusqaña kachkan qayariki hasta empresas mineros paykuna riki más dueñoqa ñuqanchikmantaqa porque paykunaqa chay qhuri llapa imata riki apakuspanku wawqillaykuna pallaykuna apuyakuchkanku mientras ñuqanchikkunañataq wakcha pobre toda la vida wawqillaykuna pallaykuna desde Españakuna chaykamusqanmanta pachamiki
llapa imanchikta paykuna qhipikunku chay pacha suwakuna en Españata riki kay mejorananchikpaq mañakunchik hinaptinñataq wayninchikta munanchu balata qhawarichiwanchik kay gobierno corrupto rik wawqillaykunpa chaykuna kunanqa kayqa wachkanchik gobierno corrupto de Boluarte de Congreso de la República paykunapaqmi riki gobernachkan kaqay nisqanchikña kay delincuencia kay secuestros asesinatos cobro de cupo tukuy chaykunata pikuna rurachkan gobierno pone wawqillaykuna pallaykuna a través de sus fuerzas armadas a través de sus policías a través de sus grupos terna llaqtanchikunapi kay saschakuyta rurachkanku kay yaqa sapa punchaw willamuchkaykichik kay lugarpis asalto karon wak lugarpis asalto karon kay lugarpis wañurachinku wak lugarpis wañurachinku nispa en Españataq tukuchkanchik pim chayta rurarusqa policía rurarusqa militar rurarusqa policía en retiro rurarusqa inatengo wawqillaykuna claro wakiqkunata venezolano y que venezolano rurarusqa inatenqa ima conclusión manchanchik kay gobierno pone riki kay saschakuyta aparimun llaqtapaq riki llaqta tukunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna incluso Fujimoripa tiempompi karqa riki chay huk plan riki warmikunatam kuchurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kaparqaku chaynampata nisunchik warmikunatam kaparqaku chay planificación familiar nisqanman riki hapipakuykuspanku chayqa riki un plan del estado imapaq amaña kichwakuna aymarakuna mirananchikpaq manaña miraptinchikqa riki llaqtaruna tokoronqa llaqtanchikuna chunnironqa manaña kanqañachu runa tenqa manaña pipas kay llaqta defendeq kaptinqa paykuna yayku kaykamuspanku munasqankuta rurakunankupaq riki wawqillaykuna panchallaykuna pero chaykunata ña musyanchikña ña yachanchikña chaqaya siempre riki kikinku pune musyachikuchkanku chay grupo terna chay rurasqan policía rurasqan militar rurasqan paykuna riki a propósito kay chaqwataqa riki hawanchikman churamunku ñuqanchikunata kay sachakuyman apawananchikpaq wanchiwananchikpaq suwawananchikpaq imachanchikunatapas kapuq waqninchikunata riki kitawananchikpaq y pitaq kitawachkanchik hina estadolla riki porque policía kitaruasun nisunchik ya asaltaruaspanchik imachanchiktapas paykuna aypunakurunqa y paykunallapaq riki y a la vez paykunaman gobierno pagamuchkan ñuqanchikta defendewananchikta pimanñata hapipakusunchu wawqillaykuna pallaykuna manañam kanñachu piman hapipakunanchikpaqpa chaymi kay terrorismota hina gobierno hina estado a través de la CIA a través de la DEA de Estados Unidos rikurichimurqa a través chaqaya chay ONG ta wichqankuña riki wawqillaykuna pallaykuna famoso USAID chaynintakamam riki chay sachakuykuna karqa chay Fujimoritapas chay USAIDmi financiarqa nisqankumi wawqillaykuna pallaykuna asparika hasta chay leyku chay constitución chaykunatapas paykuna riki rurakuykunku y actual congreso chayta riki hinalla rurayta munachkanku imaynanpi porque kay watakunapi nirqanchikñam yapa rispa wawqillaykuna pallaykuna chay famosos concesiones kay Alberto Fujimoripa rurasqanmi kay watakunapi justamente tukuchkan kimsa chunka watapaq iskay chunka watapaq chaynapaqmi librante kururqa hinaptinmiki chayranti kusqankuna riki tukuchkan chaytamiki tayta Pedro Castillo nirqa riki rurasunchik ya chay revisión nisqanta sichun allinta llamkachkan llaqtapaq hinaptin hinallachiki hurqukunqa apakunqa pero mana chayqa ya revisachaykusunchik hinaptin riki ya pagachawasunchik masta nispamiki nirqa pero chay llapa runakuna mana munarqa chaqay Castillowan facilla wawqillaykuna pallaykuna payqa kamas yaykuykuspan riki chay debikuq empresakunatas pagachiyta qallaykachirqa pero kay Boluartewanqa hayka empresakunallataq pagaron wawqillaykuna pallaykuna ni chullapas wawqillaykuna pallaykuna pagan kuchu kay mama Boluartewanqa ni huk sultapas chayna wawqillaykuna pallaykuna kay programa llanchikta tukupayninman chaykullanchik pajarinkunaña riki mas willakuykunata qhiperikuykuspa chaykamullachkasa nos vamos.